Hello. And here we are again. Dat ass doch schon im leschte Video mir so zu bearbecht hunn. Genau And here we are again again. Again and again. So, lo hunn ech mer eng Säit opgemaach mat Fun Facts. An anere Fun Facts. Vill méi cool. Ja? Jo. Sidd der prett? Mir kucke lo, wann wann elo hei erëm sou Bild kënnt mat eise Programm huet erëm geféilt, da wësse mer, datt mer dat net däerfe maachen. Domadder entschëllegen ech mech da lo schonn. Hält nach op? Hält en nach op? Ech weess et net. Mengs de? Kucken. Äh, jo, en hëlt nach op, okay. Ma jo, okay. Ech weess net, dass vu vir ugefaangen huet, do war eng ganz komesch Zäit. Eng Minutt? Jo, war awer Luscht, ne? Dach, mir sinn eng Minutt am Gaang. Ja, wierklech, mir sinn eng Minutt am Ech si mer net sécher. Ma dach, mat den Audacity ass och eng Minutt gaang. Sou, hei hu mer 50 random, nee, wéi wéi ass et? 50 random funny and completely useless facts about video games. Yeah, Soll ech, completely soll ech useless. iwwersetzen oder virliesen? Iwwersetzen, oder? Iwwersetzen, ja. D'Stëmm vum Marcus Fenix vu Gears of War gëtt vum John DiMaggio geschwat an dat ass och d'Stëmm vum Bender aus dem Futurama. Ech soen, Completely useless. jo, ech soen elo mol op Englesch warscheinlech, nee? An dowéinst weess ech och net wéi déi Stëmm kléngt. Do kënnt nach e Voice-Déngen, dat ass scheißegal. Ähm, was ist dat? Do ass mer ze komplizéiert fir ze iwwersetzen. Ah okay dach. Ma ähm, kennt der äh, wéi heescht dat Spill? Legend of Zelda. Kennen dat. Legend of Zelda, wat och ëmmer dat soll sinn. Dat Zelda do ass dat. Ass dat net dout? What the fuck? Nee. Ass dat Land? Ass dat en, ech weess net, den, den Zelda? Keng Ahnung, ech mengen, ech mengen dat ass en Held dee probéiert eng Prinzessin ze retten. Lou, wat ass dat fir eng Geschicht? Verkeeft sech bestëmmt guer net gutt. Jo, ech mengen d'Prinzessin heescht Link. Kenns de déi Meme wou de Link do ass, Oh you think, oh you thought my name was Zelda? Sou epesch. Ok, also jo, an zwar beim Original Legend of Zelda, wat ech weess net wat op wat war, keng Ahnung, konnt ee just 255 Rupien hunn. 255? Firwat 255? Ma well dat. Dat ass eng eng Déngeszuel. Souvill Bits. Nee, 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 well dat Maximum, jo, mam, mam Späicher ze dinn. D'Maximum Kapazitéit vun engem unsigned 8 Bit Integer. Jo, ok, ech verstinn. Ech net, egal. Wann een elo duerch méi, dat wär dann méi Memory gewiescht an dat war net, dat war nach net méiglech deemools. Fand ech witzeg. Ech hunn den éischten eng Kéier gespillt, dat ass schwéier. Ja? Ech mengen et ass deen, jo. Dat ass richteg schwéier am Fong, fannen ech. Ech hat en nach net laang gespillt, well ech nei gestuerwe sinn, mengen ech. Wat, bass du an d'Schoul gaang? Jo, ech sinn an d'Schoul gaang. Nee, kuck de Video an da spulls du zréck an dann lauschters du wat ech gesot hunn. D'Leit wëssen et. Déi spullen och grad zréck. Du hues genuschelt. Do ware mer da schonn. Ja, awer net. Dat ass de Problem jo. Ech wollt, dohanne war jo nach déi Leeder. Der Ladder. Okay. Ja, fahr schnell zréck. Nächste Fun Fact. Merci awer Etzbar fir déi Iddien. Mhm. Also nodenken. Eng Plaz an der Halle der Helden verdingt. War deng Muschmusch? Mein Hardcore-Charakter ass dout am Diablo. Net den, den vun eiser Wett. Net, net dee vun eiser Wett, mee mäi Solo. Meng Barbarin, d'Muschmusch huet geheescht. War, also war richteg sexy. Also den Numm her, Muschmusch, do ass deen ofgaangen, mäi léiwe Schung. Nee? Mm, natierlech. Okay, ja. Nee, nee, haut nach ëmmer een do ofdoen. Ja. Dowéinst hunn ech jo an der Halle der Helden veréiwegt, da kann ech ëmmer kucken. Hei geet iwwerall weider. Ja. Jo, et ass gestuerwen. Level 18. Hei geet et och weider. Muss mech hei trauere wann ech gleefs, ja. Level 18. Ja. Jo, bass du schlecht oder scheen? Ah, et war einfach scheiss. Et war einfach. Na erklär mol Ganz de Leit wéi et gestuerwen ass. Nee, ma do war sou en ultra fette Mob gell, ech hu gesot oh du muss, ech hu mer nach gesot oh du muss e bëssen oppassen, well déi wäert wahrscheinlech Damage man. Röms! Ech hat net méi vill AP. Ah! Fortgelaf, kriss sou Sténk, klenge Sténkert hannendrun. Sou hunn ech mol an Erënnerung. Da, an dann huet dee mech gekillt. Awer iergendwéi steet do, datt dee Grousse mech gekillt huet, mee sou ech dat guer net an Erënnerung. En Dot? Nee, ka keen Dot sinn. Keng Ahnung. Mee jo, an dunn ass dat, war ech sou, okay, okay. Jo, et war jo nach net, nach net wäit am Fong. Ech mengen 5, 4, 5 Stonne Spillzäit, ech weess net. Keng Ahnung. Ech sinn net esou gutt wéi s du an 3 Stonnen op Level 50. Ah, just duerch deng Hëllef. Mhm, well ech esou gutt sinn. Well ech et einfach kann, jo. Nächste Fun Fact. Oh nee, net scho rëm. Ah oui. Ähm, nee, das war ze grouss. Ech kürzen de Programm. Ja, mir sinn nach do. Ech mir net alles ëmsoss geschwat. Also. Oh, eppes vun Fable 2, dat ass interessant. Wat ass e Counterpart? A real life counterpart. Okay, äh, also soe mer vu. Äh, bei Fable 2 si verschidde Charakteren net nëmmen nom Fable 2 Staff benannt, dat wosst ech och net, dat heescht déi sinn nom Staff benannt, äh, but designed to look like their real life counterparts. Ah, wéi hir. Ja, si sinn net nëmmen do benannt, mee sinn och vum Ausgesinn hier wéi déi vum Ah, Staff. sou, ah jo, Design, okay. Ah jo, Quatsch, dann hunn ech jo, ah, dann hunn ech jo falsch verstan, jo. Ah, hei kënnt eng Zeen, wou ech relativ oft gestuerwe sinn. Ech hat ëmmer déi fin, na, an Déngen, wat weess ech, keng Ahnung, okay. Up, up, down, down, left, right, left, right, B, A. Is known both as a as the Konami Code and Gamers Code. While Contra was the game that gave popularity to the code, it actually first appeared in Gradius. Okay. Do war den éischten Cheat Code raus. Oder so, soen ech emol. Okay. Contra an so. Oh, eppes vun Zelda A Link to the Past. SNES. Link to the Past, mega. Wat sinn dat Nimm héier? Kuck, hei sinn ech esou oft gestuerwen scho well. Haha, gleef ech der. Gleefs mir dat? Ja. Da fall och elo erof. Bass du bei deem enge Sprong do? Bass du bei deem enge Sprong ofgestuerwen? Ja, ja, ech hu fir mech gespillt, jo. Ah. Sinn déi do Darth Mauls, gell? Mhm. Sinn awer ultra rau, ja. Ma léiwe schon. Ähm, ah jo, äh, Zelda war mer. An zwar bei, beim Zelda A Link to the Past am Kakariko ass e Portrait vum Mario an engem Haus ze gesinn. Ja? Jo. Waren dat Fans? Wéi? War bestëmmt Fans. Wéi Fans? Ja, déi Leit aus dem Duerf. Ah, Fans sou, vum Mario. ja, ja. Ja. Ey, äh, wie kennt den net? Ja. Ech weess och absolut guer net wou et weidergeet a wou ob et weidergeet, ob et net Nee, weidergeet. du wäers fir ëmmer do versaueren. Mario war een italieenesche Landlord. Fir de Miyamoto I don't get it. Mario was an Italian landlord for Miyamoto when he chose to give Nintendo's icon character a name. Okay. Ah sou, en huet einfach virgestallt, datt de Mario sou en italieenesche Landlord fir sech war. Oder wéi? Ech weess et net. Houre Mario do. Ah jo, an de Mario war huet am Ufank den Jumpman geheescht. Dat war ah den d'original Donkey Kong Spill, gell? Ja. Mam, halt mam Mario. Ähm, dat war dat éischt Spill, wou eng Geschicht hannendru war. Ja? Mhm. Steet, steet och do. Ja, dat steet do. Den Jumpman, deen herno eben Mario äh, geheescht huet. Heescht, net geheescht huet. Ech sinn net erofgeholl, Spaß. Ja, dat éischt Spill, jo, virdu sou Pong an sou. Ech la ech däerf laachen, wann s de eroffäls, gell? Mhm. Lo geet der duer, hä? Ultramosch. Ja, ja, Final Fantasy 7 ass e Portrait vum Blabla ze fannen. De Game Boy ass dat beschtverkaafste Videospillsystem of all time. Wéi een? Den éischte Game Boy, de groen? Den alleréischten, dee ganz fetten. Oh, dat war, dat war jo nei. Ja, dat war jo dat alleréischt. Also, ech denk sou, wow, cool. Wéi wäit si mer dann? Ech gi gläich an d'Bett, Här. Fir da wäert mer souvill verpasst hunn. Hm? Wäert bestëmmt souvill verpasst hunn. Wéi vill verpasst hunn? Vun den Ecken hei. Ah. Si grad sou mega what the fuck. Boah, dat Waasser. Eng déck Mubauz. Ech liesen einfach weider, ech hu keng Loscht dat nozekucken. Ass dat ok? Wat? Ech liese weider. Ja, ja. Mhm. Ah, weess de wat Atari heescht? Nee. Dat heescht op Jap dat ass e japanescht Wuert an heescht Erfolg, also Success. Success! Atari? Yeah! Atari! Ok, den, irgendwie den Apple, den Apple Pippin vun Macintosh huet sech am mannsten, also déi, déi worst selling Konsol ever. Manner wéi 24.000 Unitéiten an huet 600 Dollar kascht. Ech kucken wat dat ass. Nach ni héieren dovun. Bon, ech mengen et ass gutt, datt si sech aus dem Gaming-Business eraushalen, oder? Ja, ok, hei ass jo eppes wat wat ech elo lol fannen. Devil May Cry war am Ufank geduet fir en neit Kapitel vu Resident Evil ze ginn. Ok, dat ass da schon. Ja, fir dass elo esou eng riseg Story oh. alleng ginn ass. Elo 5 Deeler, ne? 5? Ah, de fënneften kënnt jo raus, ja. Dee kënnt äh, Ufank 2013 raus. Spillt een den de jonken Ne äh, net Nero, war deen ass Dante. De jonken Dante, ja. D'Leit hu sech déck opgereegt, Ahh, looks so like an emo faggot. Ech fand se gesäit guer net vill no emo, also et huet einfach kuerz Hoer, kuerz schwaarz Hoer. Eng ultra shortcut emo Frisur à la limite esou. Wéi leider net. Jo. D'Hoer vir e bëssen no lénks an no riets geklemmt, dann ass emo. Schon wierklech bësse behënnert. Si muss eppes witzeg gewiescht sinn. Hä? Oh lol okay. ähm, den de Fight Chopdat, sou heescht deen, da stoung a Klammere lol do, do hunn ech gelaacht, egal. Chopdat? De Fight Chopdat heescht den. Deen huet misse 4 Méint an den Prison goen. Wien ass dat? Ween? Ma dat ass iergendee Mann, schäisegal. De Faiz Chopdat. Ah, de Faid. De Faiz. Ah, Faid. F-A-I-Z, nächst Wuert C-H-O-P-D-A-T. Chopdat. Ja, Chopdat. Chopdat. An dann Klammere lol. Chopdat, ja, ja. ne? Deen huet missen an den Prison fir 4 Méint goen, well en während dem Fliger fléien, dat heescht e war Pilot, während dem Fléien huet en Tetris gespillt. Tetris, ech wollt grad soen, hei ass Tetris dran, lo grad, do ass Tetris, ech schwéier der. Dat Zoufall, da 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 da. Dum dududum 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 dudum dum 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 dum. Egal, jo ass gutt. Ma ech hoff datt well e während dem Fléien Tetris gespillt huet, jo. Wat ass elo e Videogame Fact? Ja okay, das Tetris. Ja. Ha! Oh. Blöd. Fact. Video Okay, dat nächst ass och irgendwie lol, dat hat ech net geduecht, dass dat esou vill ass. A wéi vill Spiller mengs de ass de Mario? Wéi vill Spiller kënnt de Mario dra vir? 28. 27. 120. Mario Stimmt. appeared in in over 120 video games. Okay. Du hues mer d'Schäiss geschriwwen fir ze liesen. Komm mir liese mol wat hei steet. Wie meine kaputte Seele liegt auch ihr Weg in Stücken. Heilen Sie meine Seele und legen Sie den Pfad frei. Pathos wär das, ja, ja. Okay, gëtt gemaach. Souguer en T. Mir sinn den T vum Tetris. Do ass en I. Do ass net. Ass dat do? Da steet och en I, jo. Hola! Wat man ech grad? Ech weess et net. Wat war dat do? Keng Ahnung. Nee, bass ze wäit. Hal op! Hä? Wéi vill ass wéi am Ufank? Nee, am Ufank war et nach 90 Grad gedréint. Nee! Dach, natierlech war et ëm 90 Grad gedréint. Du hues elo ëm 180 Grad gedréint, dann ass et wéi am Nee, ech Ufank. hunn et net. Nee, ech Du hunn bass et en hallwen ech Tour. hunn et 270 gedréint. Am Ufank, am Ufank war et esou. Ech hunn et gedréint. Ah, du, Ech hunn ah, et ze gedréint, wäit. dat ass esou stinn. Ech hunn. Ah, okay. Wëlls de wëssen, wéi dat geet? Keng Ahnung. Jo, du muss awer wien eppes. Ja, probéieren. Wéi? Nee, ech hu Ah. schon eng. Nee, hues net. Doch, schon eng Idee. Nee, hues net. Nee. Laurent, léi mech net un. Ech haassen dat esou. Ah, dat ass eppes fir dech. Sou den Ultra Freak mat dengem, wéi heescht dat, dee Würfel do. Rubik's Cube. Ja. A mëttlerweile kréien ech se och net méi hin. Wat? Am? Mëttlerweil kréien ech se och net méi hin. Schäiss, Ech ja. hu just eng Säit hin. Schäiss. Geil. Schäiss. Du bass schäiss. Dat schäiss aus. Du bass schäiss. An du? Den Diablo Muschmusch. Muschmusch. De Sonic the Hedgehog, dee kenne mer all. Jo. Wat passt dat net do dran? De Sonic the Hedgehog, dee kenne mer, gell? Kenne mer en oder kenne mer en net? Ja, ech kennen Dat muss den Sound héieren. Ja, du bist so lusch, gell? Ja. Ja, kenns du en? Wat ass dat do? Ech Du meinst, dat do passt? Nee, dat passt net dohinner. Ja, scheiss. Du bass scheiss. Okay. Soll ech dat da léis du et? Ja, ech léisen et och. Ech hunn schonn dräimol geléist am Kapp. A mir sinn, wat, wann der wierklech d'Léisung wëllt gesinn, dann musst der e T-Shirt kafen an dann eréischt kënnt der déi nächst Folg kucken. Wou ass meng Maus? D'Maus ass fort. Ok. Stort, äh, Stort. Stort drécken. Dréck Stort. Dréck Stort. Maja, wart, mir stinn einmal. Stort drécken. Dat ass och scheiss. Mir gesinn ons an der nächster Folg. Bis dann. Ciao.